A tene dos entrada hudisial na un kas na Sunset Heights i un kas na Rancho. A konfiská sinku outo luhoso, Porsche Cayenne, Porsche Carrera, Jeep Cherokee, Chevrolet Camaro i un Lexus, un motosaikel i un skuter. Tambe a konfiská vários oloshi di marka Breitling, Rolex, prenda i plaka kèsh na euro. A konfiská kaba 70.000 euro ku a haña na momento ku dos pasahero a yega Kòrsou for di Hulanda. Ta intenshon pa bende e merkansianan ariba menshoná ku ta ser sospechá ku nan a keda kumprá ku plaka kriminal. Tur plaka prosedente di e benta lo bin na uso pa kombatí kriminalidat na Kòrsou. Afpakteam ta un tim ku ta konsistí di funshonarionan di Belastingdienst, Douane, Koninklijke Marechaussee, Kuerpo di Polis di Kòrsou i Wardakosta ku ta traha bou responsabilidat di Ministerio Públiko. E tim a haña yudansa awe di funshonarionan di RST i un tim spesialisá di Defensa.